Medyo balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, 10 minutos, pasado alas 7. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Biyernes. Happy Chinese New Year. Enot sa headlines kan mga barata. Kampanya kan Provincial Veterinary Services kontra sa mga urig na may African Swine Fever mas lalong pinapahiwas. Bawal na ang paglaog asin pagluwasin orig sa Tabaco City. Mga barangay papatawan nin penalidad kung dai magsunod sa clearing operation. Pangako sa mga paratanom kan ginubatan albay na uto. Sa lado nasyonal, pag-abot kan mga bakuna sa nasyon, pigahalat na. Face-to-face classes, okay na sa CHED asin DOH. Mga illegal na bakuna kukonfiskaron kan pulisya. Pilipinas nakakaampang sa food security crisis. Sa ibang nasyon, mga lideres kan Myanmar, papatawan in sanksyon kan Amerika. Sa lado ng sports, Gilas Pilipinas mabiyahe na pasiring sa Doha, Qatar sa aga. Detalles kan bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini, hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mas dakol na kaso nin African Swine Fever ang arestro sa Albay kung sain 109 urig sa Malinao ang gabos ginadan matapos magpositibo sa helang. Sinabi ni Provincial Veterinarian Dr. Pancho Milla na maabot na sa 857 urig sa Albay ang gabos ginadan tanganing maprobintaran ang paglakop kan ASF na nakaafektar man sa 163 na mga nag-aataman nin urig. Sa sinabi na 58 urig sa barangay Payahan, 36 man na urig sa barangay Estancia, asin 15 urig sa barangay Balsa sa Malinaw Albay, ang gabos ginadan. Idinugang pa man niya na ang mga barangay iyo ang deklaradong ground zero na iyo ang point of reference para madeterminar ang quarantine surveillance asin control zone base sa 1710 protocols sa biosafety measures. Ang baretang ini, hatod sa Indokan, Downy. Bye-bye Bahayrus, kahit sa pambahay with Downy. Bawal na ang paglaog asin pagluwas ni mga urig sa syudad kan Tabaco halis sa mga lugar na apektado kan African Swine Fever. Basado sa ipinaluwas na abiso ni Alcalde Cristel Agman Luistro na totalmente nang ipinagbabawal ang paglaog nin buhay na urig asin karning urig halis sa Bakakay asin Malinaw Albay na may nairehistro ng kaso kan ASF. Kasabay kay ni, di man pwedeng iluwas o ipabakal ang mga urig na nasa laog kan syudad sa mga kataraning na banwaan. Ang baretang ini, hatod sa Indokan, Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor.
Posibleng makaampang nin penalidad ang mga punong barangay sa Legazpi City na dai mapautob, maimplementar asin makipagkooperar sa ginigibong road clearing operation kan gobyerno lokal. Sigun kay Buboy Caño, pamayo kan Office of City Environment and Natural Resources, makondukta man siya ng separadong assessment kung arin ng mga barangay ang nagpapartisipar asin makasog ang pag-implementar sa pagpapahali o paggaba sa mga istrukturang nakakaulang sa tinampo. Kay porma na maging istrikto sinda tanganing mas mamatian kan mga Legaspeño na sinda talagang seryoso sa implementasyon kan ley. Sa ngunyan, nangapunan si Caño sa publiko na magtarabang sa siring na bagay tanganing magayon ang maging resulta kan gigibo na validasyon kan Department of Interior and Local Government Chairman mamantenir ang kalinigan kan syudad. Ang baretang ini hatod sa Indocan Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Siring sa pangako na utob ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo ang tabang kaini na mairani ang serbisyo kan gobyerno para sa mga babaeng paratanom sa barangay Malubago, Ginubatan, Albay. Sa tabang kan Department of Trade and Industry na itaunaan ang dugang na kagamitan para sa pagibo nin peanut butter na dakulang tabang para mapadakol ang produksyon asin mapahiwas pa ang sa indang negosyo. Sa ibong nalado, pinasalamatan man ni Cabredo si DTI Regional Director Diggs Aguilar asin DTI OIC Provincial Director Dindo Nabol dahilan ta nangyari ang siyang pangako na makataunin suporta sa mga babaeng paratanom. Iyan ang primerong gabtangkan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kini. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan. Kadakol pang magigibuhan sa banwaan. Sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Calling all beaters. Legazpi Savings Bank Incorporated, LSB, will be having a scheduled beating on its foreclosed property located at Sorbito Street, Barangay Vapor, Masbate City on February 16, 2021, Tuesday at 2:30 p.m. with the following details. Commercial lot with 5-story building with lot area of 404 square meters, building area of 1,493 square meters with a minimum bid price of 27 million pesos. Bid and
conformity forms are now available in all Legazpi Savings Bank branches near you. Interested bidders may submit the foregoing in a sealed envelope and drop it at the Ropa bid box, which can be found at the loan section of LSB main branch located at the second floor, 738 building, Rizal Street, Oglebay District, Legazpi City. This meeting is open for public. For inquiries, call Ms. Nina Ibo with CP number 0917-584-9352. Legazpi Savings Bank, a subsidiary of Robinsons Bank. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet-Tabs ka para hindi na dying inside. Diet-Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional. Ginako ni National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer Vince Dizon na ang pag-abot kan 117,000 na mga doses ni Pfizer-BioNTech vaccine sa nasyon maatraso dalan tanag kaiguan ng problema sa proseso kan papeles. Sayang ipinaliwanag na ang delivery kan mga bakuna pigdilauman pamanggiraray ngunya na bulan. Idinugang pa ni Dizon na nagkaiguan ng diit na problema sa proseso kan mga papeles sa COVAX facility as in World Health Organization. Sayang tanawan ni Duo na tiwala sinda na ang mga bakuna maabot sa mga masunod na semana ngunya na bulan. Parehong inaprobaran kan Commission on Higher Education o CHED as in kan Department of Health and guidelines para sa pagbalik-iraray kan face-to-face classes sa nagkaperang eskwelahan as in universidad. Sigun kay CHED Chairman Prospero de Vera as in Health Secretary Francisco Duque III, aprobado na ninda ang Joint Memorandum Circular para sa giraray na pagbukas as in pagbuwelta kan face-to-face classes sa tahaw kan pandemya. Magigirumduman na pigtugutan na sa nagkaperang universidad ang gradual na pagbuwelta kan klase para sa nagkaperang medical as in health-related degree programs. Hindi dahil importanteng marahay kan mga ini para makapagtaon hindugang na manpower para suportahan ang health system kan Pilipinas sampang kan COVID-19. Base sa guidelines, solamente ang mga estudyante nasa 20 anyos pa itaas na asin naka-enroll sa mga priority programs ang tutugutan na makabalik. Dapat na rehistrado sa health facilities in higher education institution ang estudyante o igwang PhilHealth asin igwang health insurance na sakop ang gastos para sa COVID-19. May arestado tanawan ni Duon kan Department of Health na
Base sa scientific evidence ang pagpapaluwas nin regulasyon may kinaraman sa pag-iingat kontra sa COVID-19. Ining pahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa tahaw kan pagkontistar sa mandatory na paggamit ng face shield kontra sa helang. Sa sinabi, nasa sarong pag-aadal na napublikar sa research journal, 78% na protehido kontra sa COVID-19 ang mga personang nakasulog nin proteksyon kontra sa mata. May sibulagman na pag-aadal ang mga local experts na pwedeng magabot nin 93% ang proteksyon kung nakasulog nin face mask. Mas dakol pang nagdakol o mas lalo pang nagdakol ang magiging malipot ang Valentine's Day ngunya na Pebrero 14 dahil man sa pagdakol kan bilang nin mga single. Base sa datos kan Philippine Statistics Authority o PSA, maabot sa 34.8 milyon na mga single sa nasyon ang sa inang nairehistro sa ginibong census o survey. Base sa definisyon kan 2015 Census of Population, ang mga single o ang mga Pinoy na mas kinuarin dai ikinasal bako sakop kan census na ini ang mga legally separated, annulled o kaya mga balo. Bareta hali sa ibang nasyon, inanunsyo ni US President Joe Biden na papatawan ninda nin sanksyon ang mga military leaders kan Myanmar kasunod ini kan nangyaring kudita sa nasabing nasyon. Sinabi ni Biden, inaprobora niya ang bagong executive order na nagtataon nin tulos na sanksyon sa mga military leaders na nagpoon kan coup. Kaibanan sa mga natawan ng sanksyon, ang sa indang pamilya asin negosyo. Nakatala na i-anunsyo kay ni kung ano-ano ang mga sanksyon na ipapataw sa nasabing mga lideres kan military. Sa lado rin sports, nakaabot na sa karaman ng Samahang Basketball ng Pilipinas ang paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa Doha, Qatar na iwan host sa final window kan FIBA Asia Cup qualifiers sa masunod na semana. Sinabi kan SBP na maigot nindang pigbabantayan ang sitwasyon sa nasabing nasyon, matang pighalat ninda ang pahayag na mag-ahali sa FIBA may kinaraman sa pakawat sa Pebrero 18 hasta 22. Padagos pa ang ensayo kan Gilas Pilipinas Training Pool sa sinang ensayo sa Inspire Sports Academy sa Calamba o sa Calambang, Laguna, mantang ang team mahali sa Pilipinas pasiring sa Doha sa Sabado. Baretang ano? Nga paano? Aramon ta sa Baretang ano? Nahilingan kan mga siyentipiko nin water vapor ang planetang Mars sa taas na parte kan atmosphere kaining. Ini ang nadiskubre sa paagi kan pag-analisar sa ilaw na nailing sa Martian atmosphere gamit ang device na pig-apod na nader asin and occultation for Mars discovery. Base sa report, daina nagbubulos na tubig na pwedeng natakopan in yellow o mga daga. Base man sa science advances kan duwang scientist sa Britain's Open University nagkapara sa mga tubig nagiging tunog sa paagi kan hydrogen na nasa atmosphere. Mantang pigdalauman kan mga siyentipiko na sarong magayon na sinyales ini kan posibilidad na makapamuhay sa nasabing planeta. Showbiz Balita! Showbiz Balita. Nagkapirang Domingo na, dahil si Sarah Geronimo sa TV show na Asap Natin To, kung saan saro siya sa regular hosts. Kan Pebrero 7, kung saan dapat yawan ng singer-actress sa ika-26 na anibersaryo kan show, alagad no show pa si Sarah G. Ngunit na bulan ang wedding anniversary ni Sarah asin Mateo Gudicelli, kung kay akadakol ang nagluluwas na espekulasyon na posibleng bados na si Sarah o nasa bakasyon o posibleng may muto-muto ini sa Kapamilya Network dahil ang tadai siya kasabay sa promo material. Bareta salado din salud si Mardela Marcamen. Mindset is everything. Ina makusog na piso ka mga health experts sa kinapan sa nang sinabi. Ang solamenting diferensya sa pakultanan kan good day as in bad day, iyon sa imong attitude. Sabi pa kan eksperto sa salud na dapat ugalion na magkaigo ng positive mindset. Napagi kan pag-aram ka mga negative thoughts, patterns, asing kontron ini mga positive thoughts o affirmations. Tandaan,
Health is wealth. From Newsbase, Mardila, dahil iba. Yan mga tugang nga detalles kay mga barata ngunyan na Biyernes. Petsa 12, kan Pebrero 2021. Sa pangaran ni Mardela sa Newsbase, Yeriman si Angel Mostasa, Ronald Baldo Asin, Marcian Madrid, Salado Technical. Kami po ang nagatudkan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako mo po si Edwin Terrell na nagsasabing mabalos kan sa inyong pagkantabay again. Happy Chinese New Year. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. At hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang